Syalom, kene dengan sada ulan, dengan nami perjamita. Selamat tahun baru mo banta karina. Sipoji mo Tuhanta si enggo menaruhken kita mbengket mi tahun 2021. Sipungkah mo mulak persermonenta, imo persermonen di ari Minggu 3 Januari 2021. Mersodip mo kita. Ale Tuhan permaseh ate, pergegohi mo kami merkite Tendi Perbadia, tikan kupungkah kami tahun 2021 ibagasen persermonen nami. Jalo mo sidip nami en Tuhan bagasen Yesus Kristus si kumepkep kami. Amen. Kene dengan jamitanta tanggal 3 Januari 2021, imo si tersurat i Epesus pasal 1, memungkah i ayat 3 nai soh mi ayat 14, bagen mo nina isi. Sipoji mo Debata Bapa ni Tuhanta Yesus Kristus, si enggo memereken macam bage pasu-pasu pertendin i sorga nai banta, merkite Yesus Kristus. Madeng kin pe ihanaken dunia en, enggo kin ngo ipilih Debata kita asa gabe sada dekket Kristus, janah mbadia, janah oda mertikas i hadepenna, kumerna kelleng atena. Iteddo Debata ngo kita gabe dukak-dukakna, merkite Jesus Kristus, mengekutken lemmo atena. Nipoji mo Debata kumerna mende basana si mermulia i, si enggo petararken banta ibagasen Anak kekelengen atena i. Ai kemulihken permate Kristus idi gabe maluah ngo kita. Isasa ngo dosanta, kerna maseh ate Debata si termurmur i. Si enggo ibereken banta mertinencut merdengan kata bijak bak pengantusin. Ibagahken Debata ngo banta karinana i, imo rusia si naing bakinenna i mulana nai ibagasen Kristus. Imo hendakna, mi suberi alam sinidates barang pe i tanoh en, asa gabe sada ibagasen Kristus ekuten i. Ipesaut Debata ngo i, enggo kessa jumpa tikkina. Ipesaut Debata ngo karina i mengekutken lemmo atena sendiri. Ai i mulana nai ngo enggo iteddo kita, kerna ipergeddo ngo asa gabe umatna kita merkite Kristus. Asa nggelluhta si mengharap perlebbe kalohon bai Kristus memoji kinihejji ni Debata. Kene pe enggo ngo umat Debata si nderrang idengkoh kene kata bennar en. Imo sukuten kelluahen memereken kelluahen bai ndene. Si nderrangna i ngo ibereken Debata pertandaan bai ndene, magahken enggo milikna kene. Imo Tendi Perbadia si enggo niperbagah-bagah i. Tendi i ngo gabe jaminen magahken jalonta ngo si enggo niperbagah-bagah Debata i kin banta. Janah Tendi i ma ngo memaing tok kita umatna si enggo nipaluah Debata, nipoji mo kehejin ni Debata. Idi mo sakatna. Kene dengan sisada ulan dengan nami perjamita GKPPD, ibagasen jamitanta en, ipesakat pemikiran-pemikiran agung Paulus. Marang pe pemikiran Rasul Paulus tersenget penandainna mendahi Tuhan Yesus Kristus, penandainna tersenget sukuten kelluahen. I ngo asa, ketan karina surat-surat Rasul Paulus, terdok ngo surat mi kuria Epesus, gabe sada kuria, gabe sada surat na paling agung ketan surat-surat idi. Kene dengan sisada ulan ibagasen gerar Tuhanta Yesus Kristus, ibagasen jamitanta en, ibagahken Rasul Paulus ngo doktrin tersenget piga-piga hal. Janah imo naing pesakaten nami i benna tahun en merkite persermonenta. Perjolo, Rasul Paulus ibagasen jamitanta en mengungkap rahasia tersenget bakune Debata memilih kita gabe kalak si percaya bana. Idokken ndai isen, Tuhanta Kristus ngo memereken macam pasu-pasu, madeng kin pe ihanaken dunia en. Enggo kin ngo ipilih Debata kita asa gabe sada dekket Kristus. En rahasia na sangat luar biasa, pertoh-pertoh nami. Kasa, Rasul Paulus sendiri ngo mengerasaken bahwa ipilih pe ia, oda ngo kumerna kinimerandal pengelakona. Ipilih pe Rasul Paulus, oda ngo kumulihken kepistaren pribadina. Tapi ipilih pe Rasul Paulus ibagasen tengah-tengah kejahatenna sendiri. Senget ngo peristiwa Damsyik, tikan Rasul Paulus menjalo surat kuasa i Jerusalem nai, janah laus mo ia mi sosor, mi kuta lako menangkup kalak Kristen. I pertengahen dalan lako mi Damsyik, itangkup Tuhan Yesus mo ia, janah isi nai mo ia itenggoi gabe rasul. I ngo menguatken Rasul Paulus mendokken, madeng kin pe kita tubuh, enggo ipilih kita gabe umatna. Tentu pengalaman iman Rasul Paulus ngo i. Janah sipercayai ma ngo bagendari, ipilih pe kita oda ngo kemulihken gegohta, ipilih pe kita oda kemulihken kepastarenta, ipilih pe kita oda ngo kemulihken kesucian, kekudusenta, tapi kerna basa-basa ni Debata. I ngo asa makin jelas mo sienget nola pendokken Tuhanta Yesus Kristus, Yohanes pasal 15 ayat 16, "Oda ngo kene memilih Aku, tapi Aku ngo memilih kene," nina Tuhan Yesus, "asa merbuah rat-raten." Kene dengan, idokken isen pada ayat 4, "Janah oda mertikas i hadepenna kumerna ngkelleng atena." Ipilih kita, tapi selanjutna ipido asa ulang mertikas i hadepen kumerna ngkelleng atena. Kata mertikas isen ihubungken ngo i mi pelen, marang pe korban. Karina ngo kita memettoh bahwa i Perjanjian Lama, bagi ma i dunia Junani, pelen i kennah iteliti. Mula lembu, mula kambing, mula biru-biru, kennah iteliti, apakah mertikas, apakah oda. Kene dengan, isen ibaing dua gambaran. Gambaran bahwa perjolo Yesus Kristus sendiri i ayat 7, imo gabe pelen i si so mertikas i. Janah imo gabe tebusen mendahiken kita. Kita si enggo tergade i bagasen dosa, itebus merkite pelen si so mertikas. Tapi kemulihken i partua-partua nami, mula oda ngo mertikas pelen i, gabe saut mo kesasan dosa i, saut mo pengampunen i, saut mo penebusen i, saut mo pembebasen i. Asa, mula enggo Debata sendiri memereken Yesus Kristus oda mertikas gabe pelen kesasan dosa banta, kemulihken i ngo asa ipido ndai isen kita, asa mbadia ma kita, janah oda mertikas. Kasa kita oda gabe mertikas? Kumerna kita pe kennah gabe pelen nola ma ngo mendahi Debata, janah gabe pelen ngo kita dalam arti pacidahken dirinta gabe sukuten si merandal mendahiken denganta sinisuberri dunia. Gati ngo sibegeken kalimat bahwa hidupku akan kupersembahkan kepada Tuhan. Mula lot kata mempersembahkan, berarti lot kata pelen, kennah sipikiri ngo kata pelen isi gabe korban sembelihan. Janah mula idokken korban sembelihan berarti oda boi mertikas, tidak boleh bercacat. Kemulihken i, hari lepas hari, ipido ngo kita asa oda sitikasen. I pengeranaan, iperdalanenken, i bagasen interaksi sosial, tersenget mi denganta, bagi ma mi Tuhanta pene. Kene dengan, pesangkut rante ngo ajaran marang pe doktrin sinibaingken Rasul Paulus isen, bakune kita saut gabe anak ni Debata, idokken isen. Iteddoh Debata ngo kita gabe dukak-dukakna merkite Yesus Kristus. Gabe dukak-dukakna. Ini adalah sebuah karya yang luar biasa. Kasa kudokken kami karya luar biasa, i bagasen dunia Romawi, marang pe i dunia Junani pene, lot igelari isi istilah patria potestas, ulang kisah kami. Patria potestas. Kade gelarna patria potestas en? Imo hak mutlak kuasa ayah. Dukak i di bawah kuasa penuh dari ayahnya. Boi ngo idea bapana en gabe budak. Boi ngo idea bapana dukakna gabe hamba. Kerna kade? Ia mempunyai, i undang-undang Romawi igelari posisi sebagai patria potestas. Tapi bagendari pacidah nola mo kita gabe dukak-dukak Debata. Berarti dalam konsep pemindahan kita, ketan dukak-dukak dunia berubah gabe dukak-dukak Debata, isen mo terjadi upacara patria potestas. Sada kalak bapa mula naing memereken dukakna mi bapa sideban, boi ngo i merkite ibaingken mo upacara khusus. Ibaingken mo sada acara, ipesakat mo dukakna en mi hakim marang pe preator, lalu kemudian ibaing mo penandatanganen, lalu kemudian sah mo ia pindah gabe bapa, isada iadopsi, imo sikudokken kami ndai upacara patria potestas. Kene dengan, najolo kita gabe dukak-dukak dunia en. Tapi merkite percaya mendahi Yesus Kristus, kita gabe dukak-dukak Debata. Janah Paulus memikirken sada upacara patria potestas. Iompat i kita i dunia nai gabe dukak-dukak ni Debata, ibagasen upacara khusus, lot korban si so bercacat si ndai, imo Yesus Kristus sendiri. Imo asa jalinan pemikiran Rasul Paulus en adalah ketakjuban mendahi Debata, ucapan syukur, sampai idokken ndai ayat 6 en, "Nipoji mo Debataku merna mende basana si mermulia i." Mende basa si mermulia, oda mertikas, mende basana kudus mbadia. Kerna kade? Tuhan sendiri menginisiasi kita pindah ketan dukak-dukak dunia en gabe dukak-dukak ni Debata merkite upacara patria potestas, imo Yesus Kristus si so bercacat cela, gabe korban penebusen dosa banta. Kene dengan sisada kepercayaan, kene dengan sisada ulaan, imo si naing bagahankenta mendahi sendihi kurianta. Janah ibereken ma ngo mendahiken kita hikmat berangsur-angsur ibagasen kebersamaanta belajar merkite penegen-tegen Tendi Perbadia. Dokken isen ibere ngo hikmat banta pengantusin. Tapi ibagasen pemikiran Rasul Paulus, pengantusen i terjadi ibagasen pengalaman. Paulus sendiri merdosa, Paulus sendiri penjahat, tetapi tiba-tiba memetoh di kemudian hari, memetoh tersenget kebenaran ibagasen pengalaman perjalanan bersama dengan Tuhan. Mula sada kalak tiba-tiba oda deng pernah masuk perjamuan kudus, heran ngo ia kade tujuan perjamuan kudus. Tapi enggo kessa mo nggati ia mengikuti perjamuan kudus, mendengkoh jamita tersenget perjamuan kudus, irasapi ia. Isi mo nidokken isen hikmat dekket kebijaksanaan dekket pengantusin i ayat 8, i ayat 8 jamitanta en. Kene dengan sisada kepercayaan, ibagasen bagian perpodi isen, idokken bahwa kita enggo imateraiken, mulai i ayat 14, Tendi Perbadia gabe jaminen magahken jalonta ngo si enggo iperbagah-bagah Debata, imo si kudokken ndai. Iperbagah Debata sinderrang madeng ihanaken karina dunia en. Kade jaminanna? Imo Tendi Perbadia. I teks bahasa Indonesia idokken gabe materai. Tradisi i Romawi katika i, mula lot surat marang pe bingkisan marang pe paket naing ikirim mi sadonang, mi alamat ia, mula maharga kalohon ngo barang i marang pe paket i, enggo kessa ibungkus ia, ibaing ngo cap materai. Lalu kemudian isi mo ipatuduh ise sidasa i. Ise sidasa kita, imo kerna lot materai. Mula ibaing materai Tendi Perbadia magahken maharga kalohon kita. Mula maharga ngo kita, imo gabe lolo atenta lako mengulaken sinipergeddo ate Debata, imo merkite itegu-tegu Tendi Perbadia kita. Kene dengan, ibagasen katika en, mendahi kuria Epesus idokken, enggo ibereken karinana mendahiken kene. Oda pellin mendahi kalak Jahudi, tapi soh mo mendahiken kalak Epesus, soh mendahi kalak Junani, soh mendahi kalak Rom, bahkan soh mi karina puca dunia. Kene dengan sisada ulaan, ibagasen turpukta en, resumena perjolo imo, basa-basa ni Debata ngo nggeluhta en, basa-basa ni Debata ngo keluahenta en, sinipersiapken Debata ibagasen Yesus Kristus. Oda deng kin pe ihanaken. Kemulihken i ngo asa gabe sipoji mo Tuhanta permende basa. Peduaken, gabe ipido mo kita asa nggeluh ibagasen oda mertikas. Kumerna enggo Yesus Kristus sendiri gabe pelen si so mertikas lako menebus kita. Petelluken, enggo ibaing kita gabe dukak-dukakna merkite upacara patria potestas, sada upacara na memungkinkan kita pindah ketan dukak-dukak dunia en berubah gabe dukak-dukak ni Debata. Peempatken, Enggo icap kita merkite materai, stempel, magahken meharga ngo kita. Materai idi imo Tendi Perbadia. Kemulihken i ulang sileai Tendi Perbadia. Ue mo kita iarak-arak Tendi Perbadia. Nai kemulihken i gabe dapet kita mo rahasia-rahasia kebenaran si so sibettoh deng sapatna enda. Janah gabe siantusi mo i i perdalanen nggeluhta. Tikan mentuben nai kita tahun 2021 en, merdalan mo kita rebbak Tuhan Yesus ibagasen Tendi Perbadia, ningan mengenget karinana basa-basana. Enggo gabe dukakna kita, itebus merkite lunas ibagasen Yesus Kristus si so mertikas i. Janah enggo itebus kita, ipilih sinderrang madeng dunia en ihanaken. Belgah ni basa-basa ni Tuhan i. Mula bagi situben nai mo tahun 2021 nggeluh ibagasen ukur lolo janah mejalo metangkup. Mula ibagasen lolo janah ibagasen mejalo metangkup kita mentuben nai tahun 2021, soh mi puncakna tahun en, gabe taridah mo isi perdalanen ibagasen penegu-negu ni Tuhan. Perdalanen ibagasen optimisme, perdalanen ibagasen kehidupan na berpikiran positif. Nai kemulihken i, boi mo silewati, bakune pe perdalanen i, roh pe galumbang i, mula sibettoh Tuhan ngo denganta, gabe tok janah mersampang ate ngo kita isi. Amin. Ale Bapa, terpuji mo kono si enggo memereken mendahiken kami pengarusin tersenget katami.